Delhi simi agartala phai mani Tripura sundari express Jugendra Nagar rail station simi kisa haksalo khayerpur daspara amchai mechanical ni bagwi deramwng kwlai phongni damdok tamoshoti thamchi ni simi thamchi jora kwchajak tong mani a train te khaksa phai singke train bising tongnai lokro kisa deramwng rogo bo kwlai mani nukjaka train deramwng kwlai mani koktama manai patimang thaiwo auto motor nai rok phaiwi kwbang ma rangbai khwlawi bhara naharmani bo nukjaka o patimang kebo no ba auto bai nogo thangmani nukjaka te baksa borok rok train bisingo na ajogoi tongmani bo nukjaka Tripura sundari express o tongnai loku rok bai kwchai saimankha Tripura sundari train atomsa ke khayerpur daspara amchai phaiwi mothagoi thangkha te borok saimania angoi tongkha tamo khalainai আচ্ছা সমুদ্রে এটা যাওয়ার কথা ছিল তো এখানে আটকালো আর মানে যাচ্ছে না কোথাও যাচ্ছে না এখানেই বসে রয়েছে অপেক্ষা করছি এখন হবে তখন হবে কোথায় থেকে এসেছেন আপনারা আমরা আসছি ফ্রম গুয়াহাটি ট্রেন চালু হয়েছে তো গুয়াহাটি থেকে আসলাম গুয়াহাটি ট্রেন ছিল গুয়াহাটি থেকে কোথায় গুয়াহাটি টু আগরতলা কোন জায়গায় আটকে আছেন আপনি এখানে জুয়েল আটকে রয়েছে কতক্ষণ ধরে প্রায় 6:30 থেকে এখানে আটকে রয়েছে থ্যাংক ইউ Tabok sungmang kasawi tongkha rail station e ashok gana phaiwi bobo haike injen deramwng rogo kwlai thangkha khanai te khakso phaising ke rail line o Tripura sundari express kwchajak mani bagwi te rail rogo jora bai baksa ke sokphai liya bureau report kokkhora